بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 316-гӀа суннат хьахор ду вай, иза سنة العفو عن الخادم. ХӀара бакъдерг аьлча, вайна юкъахь баш да дац хӀара, Ӏарбаш юкъахь таханлера заман чохь хьалха лелла хӀуманах ду хӀара. Чохь хьадалчаш хуьлуш хилла-кх церан лелош, прислуга юй. ТӀаккха тахана вай долчу агӀора, дӀо цхьа гуттар таронаш йолчу наха шайн цӀахь лаьцна лелош белхалой церан хуьлу, ткъа Ӏарбийн махкашкахь чӀогӀа даьржина ду и хӀума. Къаьстина таро йолуш йолу пачхьалкхаш юй, цигахь маьӀ-маьӀнера хьабалийна и белхалой хуьлу церан. ЦӀахь именно и прислуга боху белхаш беш, церан цӀахь Ӏа а Ӏаш, масийтта шарна а доьгӀна шайн махкара хьа а богӀий, кхечу пачхьалкхашкара Ӏаш нах бу-кх тахана цигахь. Ткъа хьалха лай ма хиллий, лай болуш хенаш хилла, тӀаккха и лайша чохь кхаба а кхобуш, цаьрга шайн гӀуллакх дойтуш Ӏаш хилла бу бусулба нах оцу хенахь. ТӀаккха цу хенахь хилла долчу хьолана а догӀура, хӀинца и санна долуш долу хьелашна а догӀур долуш суннат ду хӀара. Иза и хьадалча вуй, слуга олу-кх цунах, слуга, прислуживать деш волу милла валахь, стаг валахь, зуда ялахь, оцуьнан къинтӀера валар суннат ду-кх хӀара, кхо хьахор дерг. Дала субхьанаху ва таӀала хӀинца дӀадолош боху кхо, нах дуьнен чохь кеп-кепара даржанаш долуш бина боху. ТӀаккха царна юккъахь хьаькам верг ву, оцу хьаькаман куьйга кӀелахь верг ву, махькум олу цунах. ТӀаккха эла верг ву, лай верг ву. Царна юккъахь онданиг ву, гӀийланиг ву. ТӀаккха, соответственно, царна юккъахь бехаш берш бу, иштта къе болу нах бу-кх царна юккъахь. Иштта и хьелаш церан кеп-кепара хиларций, оцу цхьаболчу нахе вукхаьрга шайн гӀуллакх хӀума а дойтуш, и царна юккъахь и белхаш оцу кепара лела боху. فينصلح حال الأرض بذلك. Оцу нахана юкъахь и хьелаш кеп-кепара хиларций дӀадоьду хӀокху дуьнен чохь нехан юкъара долуш долу дахар. ТӀаккха таро йолуш берш таро йоцучаьрга хьашт уьш бу, таро йоцуш гӀийла берш, таро йолчаьргий, шайгахь ницкъ, аьтто болуш болчаьргий хьашто йолуш хуьлуш бу уьш. И адама цхьана назманчо ма-аллара: الناس للناس في بدو وفي حضر بعض لبعض وإن لم يشعروا خدم, аьлла цо. Нах шахьарш чохь Ӏаш хилийла уьш, я аренашкахь Ӏаш хилийла уьш бен дац, царна хаа ца хаахь, церан оцунна тӀе ойла ца кхуьуш яцахь, я царна и дага ца дагӀахь, делахь уьш вовшийн берриге а хьадалчаш бу хьуна уьш боху. И нах вовшийн прислуга ю хьуна, хӀунда аьлча хьо мел чӀогӀа валахь, хьо мел таро йолуш валахь, хьо мел вехаш хилчий, хьо мел лакхара даржанаш долуш хилчий, хьо мацвеллачу хенахь дӀо кхана хьожа йогӀуш олуш хаза дацахь, иза байнашна тӀаьхьа а ваьлла, бежӀо болх беш ца хилахь, хьайн тоьла тӀехь мерзаниг тӀоберан буур бац кхин ахь. Цундела оцуьнга хьашт хьо а ву, цуьнга хьашт, и хьоьга хьашт иза а ву, нах вовшийн хьашто йолуш беккъа-кх Дала субхьанаху ва таӀала хӀокху лаьтта букъа тӀехь. وقد قال تعالى, Дала Къуръан чохь аьлла боху: نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. Дала оха декъна боху. Ай, Дала Ша декъна, بينهم, оцу нахана юккъахь, معيشتهم, церан дахар дуй иза. Царна рицкъанаш далар, цхьанна совлуш, вукхунна кӀезиг луш, في الحياة الدنيا, хӀокху дуьнен чохь долуш долу дахарехь. ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Цхьаберш вукхарел хьалаайина бу царна юкъахь боху. Иштта оцаьрга вовшех гӀуллакх деш и нах хилийта, тӀаккха шайн дахаран гӀуллакхаш дуй, уьш цаьрга дӀакхехьийта, цара вовшех уьш белхаш беш уьш хилийта, бекъна уьш Дала سبحانه وتعالى. وهذا الرفع, боху цо, للبعض ليس محاباة لهم. Цхьаболу нах Дала айар дуй, толабар, иза уьш цхьа беша совбаьхна лелош хӀума дац хьуна и боху. إنما هو ابتلاء واختبار, боху Дала, хӀокху муаллифо. И Дала и цхьаберш вукхарел хьалаайар, масалан, хьуна цхьа таро ялар дуй иза, я, масалан, хьо цхьана дарже охьахаавар, цхьа даржехь, лекхарчу дарже хьуна меттиг ялар, иза хьуна ибтила, ихтибар ю и боху. Ай, хьо зуьйш делла ду хьоьга и хьал. ДӀо къечун и къела ялар санна, я дуьхьал цуьнан дахарехь долуш долу некъаш гатделла долунаш цуьнан нисдар санна, хьуна хӀорш нисдар санна, и дӀориг зер санна зуьйш хьо ву, хьо зер санна зуьйш важа ву, хӀоранний шен-шен хӀума даларций. Дала Къуръан чохь аьлла: «ورفع بعضكم فوق بعض درجات». Цхьаберш вукхарел шух хьалабаьхна оха даржашкахь, «ليبلوكم», шу зерхьама, «فيما آتاكم», шуна делла долчунгахь Дала зуьйш ду-кх шу. «ومن هنا», боху, «فعلى الأغنياء والأسياد أن يعلموا أن الله يختبرهم في خدامهم». ХӀокху хьолехь тӀаккха вайна хаа деза-кх таро йолуш болчу нахана, элий болуш болчу нахана хаийла боху. Дала, субхьанаху ва таӀала, шаьш шайна хьалха болх беш болуш болу церан и хьадалчаш хилийла уьш, я церан лай хилийла уьш, оцаьрций шаьш зуьйш дуй хаа деза боху царна. Ткъа и хьадалча верг, и белхало верг, и лай верг, иза чӀогӀа гӀийла ма ву иза боху, шен элана дуьхьал хӀума ала. Цуьнан дуьхьало я, ле цуьнан дуьхьал цхьа хӀума дуьхьал тоха. Вукху агӀора и болх беш волу и хьадалча гӀуно дукха болх хуьлу цуьнан тӀехь боху. ТӀаккха и дукха болх цо беш хиларе терра, гӀалаташ дукха эгатан там бу боху цуьнгара. Хийла галвийла тарло и боху. Цундела цуьнан эла вуй, цуьнан и болх луш волу, цуьнан хьаькам валахь, эла валахь, кхузахь ду и деана и суннат боху: «أن يكون كثير العفو عنه». Дуккха а оцу хьадалчийна къинтӀера волуш хила веза и эла боху тӀаккха. ХӀунда аьлча хӀора гӀалатана цо цуьнан цхьа наказание еш хилахь, тӀаккха дуьхьал вукхунна и дерриге дахар чамзий дайна, кӀорора Ӏаьржа хила дӀахӀуттур ма ду боху. Ӏабдуллах ибн Ӏумарас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла: «جاء رجل», боху, «إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар волчу цхьа стаг веара боху. Цо элира боху: «Я Расулаллах, шен хьадалчана мел къинтӀера вала ша?» аьлла. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀумма ца олуш Ӏад Ӏийра боху цуьнга тӀаккха, вист ца хуьлуш дуьхьал. Юха а элира боху тӀаккха вукхо тӀаккха: «يا رسول الله، كم أعفو عن الخادم؟» Мел къинтӀера вала ша шен хьадалчийна? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху тӀаккха: «كل يوم 70 مرة», аьлла. ХӀора денахь 70-за валахь цуьнан къинтӀера аьлла, элира боху. И хьадалча-м 70-за гӀалаташ-м дийр ма дац цо хӀора денна. Делахь а лууш дерг а, дуккха а цуьнан къинтӀера волуш хилалахь, даима а цуьнан къинтӀера волуш хилалахь, бохург ду иза. Оцу элега шен куьйга кӀелахь болх беш волу оцу хьадалчан. Ткъа кхузахь Анас ибн Маликех лаьцна дийцина хьадис даладо кхо. Оцу Анас аьлла, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар асхьабех ву-кх иза: «خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين». Ша элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀуллакхе хьош болх бира ша 10 шарахь. КӀезиг зама яц-кх и хӀума. ТӀаккха оцу Анас боху: «والله», Делаца чӀагӀо еш боху цо, «ما قال لي أفا قط». Оцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша оццул 10 шарахь цуьнан гӀуллакх деш, болх беш цуьнца ша велча, цкъа а уф аьлла дуьхьал, ша динчу хӀуманна реза воцуша, реза вацар гучу ма ца даьккхира цо боху. Цкъа а. «ولا قال لي لشيء لم فعلت كذا». Я ша цхьана дина долу хӀума, и хӀунда дира ахь аьлла, и бехк боккхуш хӀума ма ца аьлла цо шега цкъа а боху. «وهلا فعلت كذا», ва иштта хӀунда ца дора ахь, хӀара хӀунда ца дора ахь аьлла, и, суна тӀе вай олуш дерг уггар кӀезиг хир ду-кх и санна ситуацешкахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьттала и аьлла, бехк боккхуш хӀума ца элира шега цкъа а боху. Цундела вай цӀахь болуш болчу, вай и санна нах болуш вай чохь вай хилча боху, вай хӀусамаш чохь болх беш я хӀусамаш ларъеш, уьш цара цӀийний дуьйгӀна и гӀиллакх, и суннат лело деза хьуна боху. Къаьстина оцарах вай вежарий ма бина боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу хьокъехь далош хьадис ду-кх, и чохь волу хьадалча, цуьнан сипат билгалдоккхуш, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إخوانكم خولكم», аьлла. ХӀара ду Абу Зар хьокъехь деана ду хӀара, оцу Абу Заре аьлла-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарца, цуьнан шен лай вуй, иза човхийначу хенахь, цуьнан ненан сакхт хьахдарций цуьнга хӀума аьллачу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, ванах, цуьнан ненан сакхт хьахдарца элира ахь цуьнга аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Абу Заре аьлла: «إخوانكم خولكم», аьлла. Шу и хьадалчаш буй, и шу, я лай хилийла иза, я хьадалчаш хилийла иза, уьш шу вежарий бу аьлла. Хьадисехь, буквально хьадеанчу хенахь, шу вежарий и хьадалчаш бу аьлла деана ду иза. И делахь маьӀнехь лууш дерг нийса Ӏаксехьа ду. Шу хьадалчаш шу вежарий бу бохург ду цигахь лууш дерг. И вежарий бохуш долу дош Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цигара шен меттера хьалха даьккхина-кх. Оцу хьадалчаш бохуш долу дашал тӀаьхьа да дезаш долу, хьалха даьккхина цо иза, цуьнан меттиг сов хилар, сов хила езар билгалдоккхуш, оцеран лерам хила безар билгалдоккхуш: «جعلهم الله تحت أيديكم», АллахӀ Дала шу куьйга кӀелахь бина, шу вежарий бу уьш аьлла. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.